terms of pre-checking of polling materials, all political parties, independent candidates for all the three elections, and accredited observers from the civil society organization, September 2025. The exercise will commence at 9 a.m. At every polling station, the presiding officer shall open the boxes and cartons of polling materials, including ballot papers, to verify that the polling station has received the right quantities and correct materials for polling and result management processes. Should anomalies be discovered during this time, the Commission will have enough time to correct them before polling day. Allow me to remind all political parties and independent candidate representatives that the exercise will commence at 9 a.m. as indicated. This exercise aims to verify that every polling station has received the right quantities and correct materials. It is therefore imperative that all candidates, representatives, and political party representatives are available to witness and monitor these processes. However, the Commission will not wait and prior to commencement of the exercise. Our indication is that we will start at 9 a.m. Please observe time. Let me also emphasize that only accredited party representatives are allowed at polling centers. Training of polling staff and attendance by party or candidate representatives. Ladies and gentlemen, immediately after pre-checking of polling materials, the Commission shall conduct training for all electoral staff at the polling station level to be administered by presiding officers. As part of capacity building for political parties and independent candidates, party representatives are welcome to be present in observer status during the training. This will also help the party or candidate representatives to gain more knowledge on how the polls are expected to be managed on polling day. Let me also inform all political parties that it is their responsibility to take care of their party representatives in terms of meals and transportation. The Commission will not be providing meals and transportation for your representatives. Kindly ensure that you have provided adequately for your representatives. We'll now talk about authority to vote elsewhere. Again, allow us to address the issue of authorization to vote at a place of deployment. Under the amended Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, only three categories of voters are permitted to apply for authorization to vote at polling stations where they have been deployed for official duties. These include, number one, polling staff of the Commission; number two, members of state security agencies deployed to polling stations by the Malawi Electoral Commission. Allow us to emphasize here that these are state security agencies deployed by MEC and no other personnel. Number three, accredited and designated representatives, also known as party monitors of political parties or candidates. This category of voters must apply in advance to the constituency returning officer where they will vote. Upon verification, they will be issued with an authorization certificate known as Form 29, which they must present along with their national ID and voter registration certificate to the presiding officer on polling day. Allow us to emphasize that authorization to vote elsewhere should be obtained from the respective constituency returning officer where the applicant will be working on polling day. All applicants will be required to present their national ID and their voter registration certificate during the application process. Applications to vote elsewhere should be made before 6 p.m. on 15 September 2025. No application will be entertained on the polling day. All applications to vote elsewhere should be made by the individual who wishes to vote elsewhere. Party leaders or indeed anyone else is not allowed to apply on behalf of someone. Proxy applications are not allowed. The authorized voters will be allowed to vote first with the rest of the polling staff when the polling stations open at 6 a.m. This is to allow polling staff, security and party or candidate representatives to vote and then to continue with their roles. Those voting elsewhere will be entitled to vote in all the three elections, that is presidential, parliamentary and local government. Any attempt by unqualified persons to apply for or to use this authorization will constitute a serious electoral offense. Let us ensure we are following this process. It is only the three categories that are allowed and not any other registered voter. In terms of the polling day, the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act under Section 74, subsection 2, provides that polling day should be a holiday. Therefore, 16 September will be observed as a public holiday in compliance with this law. This legal provision underscores the importance the nation attaches to the right to vote, ensuring that every eligible citizen is allowed to participate in shaping the country's leadership without being hindered by work or other obligations. The Commission expects that everyone will utilize the holiday to vote, that is those who are registered. Our appeal is that all registered voters should cast their ballot first before they attend to other engagements on the day. Our appeal also goes to essential service providers like health, security, transport, hospitality, and tourism. We appreciate that it may be a challenge to close shop completely, but we do expect you to put in place measures that will allow your staff to go vote on this day. And this is also a legal requirement. The law requires employers to make administrative arrangements that will allow those of their employees who are registered to be able to participate fully by voting. These measures may include flexible shifts, time off during the day, or special arrangements that allow every registered voter or employee to vote. This obligation is part of the broader national responsibility to guarantee inclusivity and fairness in elections. Ladies and gentlemen, the Commission is reminding all candidates, political parties, media houses, and the general public that the campaign for the 16th September election ends Sunday, that is tomorrow, 14th, September 14th at 6 a.m. The Commission thanks all the contesting candidates, political parties, and their followers for maintaining peace and order during this campaign period. It is the sincere hope of the Commission that this will prevail during voting and results management period. All stakeholders are reminded that it is a violation of the law to campaign outside the official campaign period, and all found guilty will face the due process of the law. The Commission also expects that after the deadline of 6 a.m. tomorrow, no one will be allowed to go around soliciting, canvassing, or posturing for votes, directly or indirectly. Since the campaign period closes in the morning, those planning for campaign rallies should plan to end the same before 6 a.m. tomorrow morning. Candidates and their supporters or agents will not be allowed to campaign or drive around hooting or honking or with loudspeakers playing campaign songs or any other messages after the deadline. This also includes press briefings and special programs on TV, radio, and digital media platforms. The Commission will actively monitor all political activities deemed to be. The Commission will actively monitor any political activity deemed to be an extended campaign. Faith leaders should be on guard because their worship services can be used for campaign. The Commission is advising faith leaders to avoid projecting candidates during the service of worship after the end of the campaign period. All candidates who are sponsoring football trophies, conducting charity works, and distributing relief items should do so before the end of the campaign. No one will be allowed to hold a prize presentation for a competition after the campaign period. To all media houses with online or offline media, such as radio and TV stations, or indeed social media platforms, we remind you that you are not allowed under the electoral laws to broadcast or play any campaign messages or songs after the end of the official campaign period. Newspapers are not expected to run campaign stories or adverts in the Sunday editions or indeed in any place of their papers. Editors are therefore being requested to manage news content and to delete or discard campaign materials in their Sunday news and program editions. Allow us now to give an update on Judicial Review Case number 19 of 2025, DPP, UTM and others versus the Malawi Electoral Commission. On 14th July 2025, the Democratic Progressive Party, the UTM and five others were granted permission by the High Court to apply for judicial review of the Malawi Electoral Commission's decisions relating to the implementation of biometric voter verification and identification and electronic results transmission in the 16 September general elections. The court delivered its ruling on 11th of September at the High Court in Blantyre. In brief, the claimants were asking the court to examine and order the following. Number one, the Commission's decision denying the claimants' request to audit the electoral management system. They were asking the court for an order restraining the Commission from implementing its decision to refuse the claimants an audit of the electoral process and election management system. Number two, an order mandating the Commission or forcing the Commission to allow the claimants through their representatives to conduct an audit of the electoral process and the elections management system in preparation for the general election. In response, the Commission argued that an audit without highlighting the problem or providing a specific scope was not in line with the mandate of the Commission. As such, the request must be based on proven irregularities and illegalities, which must then be resolved through an audit. The decision of the court on that point was that the court ruled that MEC could not be faulted, as it was within its powers and rights under the law to refuse the audit in order to safeguard the integrity of the system. Number two, the claimants were challenging the Commission's decision to utilize biometric voter identification devices at polling stations, and they were asking the court for an order prohibiting or stopping the Commission from implementing the use of the biometric voter verification and identification device as a way of identifying voters on 16th September elections. Also, an order mandating the Commission to use the voters' register physically present at all polling stations as the only means of identifying eligible voters in the elections. The Commission responded that Section 2 of the Presidential, Parliament and Local Government Elections Act describes the voters' register as including electronically compiled registers. The Commission further stated that apart from biometric voter verification and identification device, there will also be present at every polling station a manual register for identifying voters. The decision of the court on this point was that the identification of voters as provided for under Section 83 of the Presidential, Parliament and Local Government Elections Act does not restrict it to physical identification. The hybrid use of both the biometric voter verification identification device and the manual voters register will not stop the identification of voters. The court found that the use of the biometric voter verification identification device is not contrary to any law, and therefore the Malawi Electoral Commission was free to use it during the 2025 general election. Number three, the claimants were challenging the Commission's decision to electronically transmit election results and determine outcomes based on electronically relayed data. They were specifically seeking for an order stopping the Commission from implementing the decision to use the electronic transmission in the September election and to determine the national result using the electronically transmitted results. They were also asking for an order mandating the defendant to implement physical transmission of the results of the election using only physically transmitted results. The Commission responded that its strategic plan and election operation plan indicated that the transmission of results will be hybrid, which will involve electronic transmission of results alongside the manual transmission of results, and results management will be based on results from both transmissions. It was also the position of the Commission that the process as provided for under Part 7 of the Act will not be departed from. The decision of the court on this point was that sections 92 through to 95 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act primarily mandates the Commission to transmit results manually. However, the Commission is not stopped by any law from transmitting the results electronically and would be within its right and power to do so, provided that the Commission should ensure that the results are based not only on the electronically transmitted results, but also on manual results. Fourthly, the DPP and UTM and others had requested the claimants, had requested the court to order the Commission to pay legal fees of the claimants' lawyers if they win the case. The ruling of the court was that the political parties were within their right to bring the matter to court as stakeholders. However, the other claimants who joined the case, that is Messrs. Kamlepo Kalua, Luther Mambala, Bishop Chimwemwe Ntua, and Evangelist Chimwemwe Chimwaza, and Messrs. Jubek Monjeza, they were ordered to pay the costs of the lawyers that represented the Commission in court. Therefore, the court, having affirmed the position of the Commission and having dismissed the claims of the claimants in their entirety, the nation is being informed that the Commission will use the hybrid system in voter verification and results management. Registered voters will be identified using the biometric voter verification identification devices and confirmed by polling staff in the manual register, which will be made available to all party and candidate representatives at each polling station. On the hybrid transmission of results, that is the use of both electronic and manual transmission of results, the Commission has taken note of the decision of the court that the Commission is not stopped by any law from transmitting the results in that manner and would be within its rights to do so. The Commission is advising the nation that the transmission of results will be both manual and electronic. because the judgment did not emphasize the use of manual results as the primary result for determining the results of the election. The Commission will comply with the judgment of the court in the manner that it has come. Results transmission will use both electronic and manual results. In keeping with the court order and Part 7 of the Act, the position is that official results will be announced when both manual results and electronic results have been tallied. The Commission will thus use hybrid system in results management as planned and as confirmed by the court. The declaration of presidential, parliamentary and local government election winners will be made upon receipt and verification of both the manual result sheets and electronically transmitted and physically transmitted. The Commission expects all political parties, including the claimants in the judicial review case, to correctly inform their supporters and their nation on the electoral processes without misguiding them. To all registered voters, if you are not clear on the safety of your vote, we urge you to verify electoral information on voting procedures, counting and results management through the MEC press briefings, radio and TV programs, and indeed our digital platforms, to be well informed and for you to participate in this election with confidence. The Commission, through the media and public relations and the civic and voter education teams, remains readily available to the public to provide credible information at any point. As I close, allow me to talk about fake news and disinformation. Ladies and gentlemen, as we approach polling day, one of the biggest threats to the credibility of our elections is fake news and disinformation, especially on social media platforms. In this digital era, false stories, doctored images, and misleading posts on social media can spread quickly and create unnecessary fear, anger, and confusion. Elections are already an emotional period. When misinformation is added, it can easily fuel violence and undermine trust in the process. The Commission, therefore, is appealing to all stakeholders, including political parties, the media, civil society, and indeed all citizens, those who call themselves influencers on social media, to exercise maximum caution and responsibility. Before sharing any message, please verify, verify, verify. We call upon the public, especially political party supporters, to verify any content that is contrary to what the Commission is stating. MEC remains transparent in conducting its business because this is important for voters to understand the process and their role in the elections. Ladies and gentlemen, as we stand at this decisive moment on our nation's democratic journey, the Commission wishes to reaffirm its unwavering commitment to managing these elections with integrity, professionalism, and transparency. We appeal to all stakeholders, political parties, candidates, media, civil society, security agents, to embrace peace, patience, and responsibility. Elections must be about ideas and choices, not violence and division. Let us remember, polling will start at 6 a.m. and close at 4 p.m. After the elections will remain one Malawi, united by a shared destiny. Let me assure Malawians that the Commission will continue to share electoral information through the radio and TV programs, through which also will be live streamed on our digital platforms. These programs are designed specifically to allow you to engage directly with MEC officials. You can also tune in, call during live shows, or send your questions and comments through the messages. We encourage you to take advantage of these platforms, stay informed, and seek clarity on any issues relating to voting and results management. I thank you very much. God bless you. Allow me now to also give the statement in Chichewa. Choyamba, amayi ndi abambo, monga ndinafotokozerera kuti tidzibwera ndi mauthenga kuti tizitha kufotokozerera kuti ulendo wathu wokonzekera chisankho tikuyenda motani. Mwachifukwa chimenechi tabweranso lero kuti tipereke ma update kuti kodi ulendo wathu tikuyenda bwanji. Choyamba timafuna tifotokozerere zakusankhidwa kwa komishona watsopano. Amayi ndi abambo, tikudziwitseni kuti pa 10 September Bambo Harry Haswell Kanjewe anasankhidwa kukhala komishona wa bungwe loyendetsa chisankho, ndipo iwowa alumbira dzulo ndikuyamba ntchito pa 12 September. Takulandirana, komishona. Mwachoncho ndiye kuti commission yathu tili ndi Justice Mtalimanja wapampando, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Dr Fabiano, Commissioner Reverend Kambulire, Commissioner Dr Limbikani Kamlongera, Commissioner Caroline Fune komanso Commissioner Harry Haswell Kanjewe. Tifotokozere tsopano za ku kumalo oponyera voti, ndipo madera ambiri ntchito imeneyi yagwirika lero. Ntchito imeneyi ikuyembekezeka kumalizika mawa la Mulungu pa 14 September. Bungwe la MEC likulimbikitsa azipani onse komanso oyima paokha kuti ndi olandiridwa kutumiza mamonita awo amene anawasankha kukakhala pa constituency tally center kuti akaonerere pamene ntchito imeneyi ikugwirika. Amayi ndi abambo, atsogoleri onse azipani ndi opikisana nawo pa chisankho moyima okha, kuyambira cha purezidenti, phungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, komanso mabungwe omwe avomerezedwa kuonerera nawo chisankho, ndi oyitanidwa kuti abwere kumalo onse oponyera voti kudzaonerera nawo ntchito yotsimikizira katundu amene walandiridwa pamalo oponyera voti. Ntchito yotsimikizira katundu ameneyu idzayamba 9 koloko mmawa pamalo onse oponyera voti. Mamonita akupemphedwa kupita kumalo amene anayikidwa kuti adzagwirako ntchito pa tsiku loponya voti ndi kukaonerera nawo mwambo umenewu. Pamalo onse oponyera voti, mkulu woyendetsa zisankho adzatsegula katundu yense amene walandiridwa, kuphatikizirapo ma ballot paper, kuti atsimikizire ngati katundu ameneyi ndi olondola komanso wa mulingo wokwanira. Izi zonse timapanga kuchitira kuti ngati pangakhale vuto, mwachitsanzo kuti mwina kwapita katundu wochepa kapena olakwika, tikhale ndi nthawi yokonza zimenezi kuponya voti kusanayambike pa 16. Chonde atsogoleri, gwirani nthawi kuti tikayamba 9 koloko mmawa ndipo sitikadikira munthu. Chonde oyenera kubwera ndi mamonita okha, osati atsogoleri ena onse. Titumizireni mamonita amene alandira accreditation. Amayi ndi abambo, ikangotha ntchito yotsimikizira katundu ovotera amene walandiridwa pamalo aliwonse oponyera voti, pakachitika maphunziro a anthu ogwira ntchito pomwepo. Opangitsa maphunziro amenewa akakhala wamkulu woyendetsa chisankho pa mzere uliwonse pamene pakachitikire voti, kapena tinene kuti presiding officer. Pofuna kuthandiza mamonita azipani komanso amakandideti oyima paokha, bungwe loyendetsa zisankho likuwalola anthu amenewa kuonerera nawo maphunziro amenewa. Ngati kungafunike transport kapena chakudya, azipani azikasamalira okha. Titsindike pamenepo, bungwe la MEC silikapereka chithandizo cha chakudya kapena transport kwa mamonitors. Chonde azipani komanso makandideti, asamalireni anthu anu mokwanira. Amayi ndi abambo, monga mukudziwa, nyumba ya malamulo inakumana mwadzidzidzi kumene inakambirana ndi kuvomereza lamulo likulola anthu ena kuti akavotere kumene adzakhale akugwira ntchito pa tsiku loponya voti ngati sikumene analembetsera. Lero bungwe loyendetsa zisankho likufuna lifotokoze bwino lomwe ndondomeko yake ndi kupempha kuti mutimvetsetse bwinobwino kuti tiyende limodzi. Choyamba, magulu amene ali ololedwa kukaponyera voti kwina ndi awa: Choyamba ndi ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission, kuphatikizirako amene tinawalemba pa nthawi yachisankho okha. Chachiwiri, achitetezo kuchokera ku Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service, Malawi Prison Service ndi Department of Immigration, amene MEC yawatumiza kukagwira ntchito yachisankho. Achitetezo amene angapezeke akugwira ntchito pa tsiku limeneli koma sanatumizidwe ndi MEC, monga kuperekeza adindo kukavota, iwowa sanaphatikizidwe nawo pa mndandanda umenewu ndipo sali gulu lololedwa kukaponya voti kwina. Ma monitor azipani amene mayina awo anaperekedwa kuti akagwire ntchito pa tsiku loponya voti pa polling station kapena pa constituency tally center kapena ku district tally center. Apapa tinenetse kuti MEC ilibe dongosolo yovomereza ma monitor amene akupezeka malo ena. Titsindike kuti ndi magulu okhawa amene ali ovomerezedwa kulandira chilolezo kuti akaponyere voti kwina. Amayi ndi abambo, ndondomeko yokapemphera ndi kutenga chilolezo ili motere: anthu onse amene akufuna kutenga chilolezo akuyenera kupita kwa constituency returning officer akudera limene adzagwireko ntchito pa tsiku loponya voti. Apapa timvetsetsane bwinobwino: chilolezo chikukatengedwa ku constituency kumene mukukagwira ntchito pa tsiku loponya voti, osati kumene munalembetsera voti. Ma monitor pa district tally center akatenga chilolezo kwa district commissioner kapena a chief executive officer a khonsolo imeneyo. Anthu onse amene akagwira ntchito yachisankho motumidwa ndi MEC, kuphatikizirapo achitetezo ndi ma monitor, akuyenekera kukatenga chilolezo kuyambira mawa, kuyambira lero makamaka pa 12 mpaka na Lolemba pa 15 September. Nthawi yotseka kutenga chilolezo pa tsiku lotsiriza idzakhala 6 koloko madzulo. Ndiye kuti tinene kuti 6 koloko madzulo pa 15 September ndi pamene tikutseka kutenga chilolezo chokavotera kwina. Ikangodutsa nthawi imeneyi, palibe adzaloledwe kutenga chilolezo chokavotera kwina. Chonde tiyeni tisamale tsikuli ndi nthawi, tisapitirize kuposa apa. Dziwani kuti palibe amene adzaloledwe kutenga chilolezo pa tsiku loponya voti limene, ngakhale kuti sitinayambe kuponya voti. Aliyense atengeretu pa 16 pasanafike. Anthu onse amene akuponya voti kwina osati kumene analembetsera akuyenekera kudzaponya voti yawo 6 koloko mmawa. Monga mwa madongosolo athu, ma monitor ogwira ntchito achisankho komanso achitetezo amaponya voti yawo koyambirira tikangotsegula malo oponyera voti 6 koloko mmawa, ndi cholinga choti aponye voti yawo, kenako apitirize kugwira ntchito zawo za pa tsiku limeneli. Mwachifukwa chimenechi, sitikuyembekezeranso kuti munthu woponya voti kwina pogwiritsa ntchito chilolezo adzabwere mochedwa. Chonde tiyeni tisunge nthawi. Nthawi yathu yoponya voti ndi pamene tangotsegula ma polling station 6 koloko mmawa. Umboni oyenerera popita kukatenga chilolezo chovotera kwina. Popita kukatenga chilolezo choponyera voti kwina, aliyense akuyenerera kutenga chiphaso chake chovotera ngati umboni wakuti analembetsa mkaundula wa voti, komanso akuyenera kutenga chiphaso chawo cha unzika ngati umboni owazindikira iwowo. Ngati sabwera ndi umboni, iwowa sakaloledwa kutenga chilolezo choponyera voti kwina. Amayi ndi abambo, dziwani kuti chilolezo chikuyenera kukatengedwa kamodzi ndipo simungapite kukasinthanso. Choncho pamene mupita kukatenga chilolezo, khalani otsimikizika ndi malo amene mwatumidwa kuti mukagwireko ntchito. Amayi ndi abambo, dziwani kuti pa tsiku loponya voti, anthu onse amene akuyenera kukaponya voti pogwiritsa chilolezo chovotera kwina adzatsimikiziridwa monga wina aliyense amene wabwera kudzaponya voti. Iwowa adzaonetsabe chiphaso chawo cha unzika komanso adzaonetsa kalata imene adzakhale apatsidwa kuwaloleza kuponya voti. Kodi anthu amene akavota zisankho zingati? Amayi ndi abambo, wina aliyense akuyenera kukaponya voti pa zisankho zonse zitatu. Cha President, aphungu a Nyumba Malamulo komanso makhansala. Onse amene akavote pogwiritsa chilolezo akuyenera kukaponya voti pa zisankho zonse zitatu, ngakhale kuti iwowo sakhala akumalo kumeneko. Chonde, ndi ufulu ndi udindo wanu kusankha pa zisankho zonse zitatu. Musakasiye pena posachonga. Amayi ndi abambo, tiloleni kuti tinenetse ndi kufotokozera bwino lomwe kuti iyi si nthawi ya ma transfers, koma tangopereka mpata kwa iwo amene akukagwira ntchito kudera kumene sanalembetsere kuti nawonso athe kuponya voti. Amayi ndi abambo, malamulo a chisankho cha President, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala mu ndime 74 akukhazikitsa tsiku loponya voti kuti likhale tchuthi. Pachifukwa cha chimenechi, ndiye kuti pa 16 September, Lachiwiri, ndi tchuthi. Lamulo limeneli likusonyeza kufunika komwe dziko lathu limapereka pa ufulu wovota, pofuna kuonetsetsa kuti nzika zonse zoyenerera zikupatsidwa mwayi wotenga nawo gawo posankha atsogoleri a dziko popanda kulephera chifukwa cha ntchito kapena maudindo ena. Ndi chiyembekezo cha bungwe la zisankho kuti aliyense amene analembetsa mukaundula wa voti agwiritse ntchito tchuthi chimenechi kupita kukavota. Chonde, choyambirira kuchita chikhale kupita kukaponya voti, kenako tikhoza mwakapanga zina ndi zina zimene talinganiza pa tsiku limeneli. Pempho lathu likupitanso kwa mabwana antchito za zofunikira monga za umoyo, chitetezo, mayendedwe, mahotela komanso zokopa alendo. Timamvetsetsa kuti zingakhale zovuta kutseka ntchito zanu, komabe tikuyembekeza kuti mupanga njira zomwe zingathandizira antchito anu onse kuti apite akaponye voti pa tsikuli ngati analembetsa mkaundula wa voti. Njira izizi zingaphatikizepo kusinthana ma shift, kupatsidwa nthawi yopuma masana, kapena kukonza mapulogalamu apadera omwe angathandizire antchito anu kupita kukaponya voti ndikubwerako. Chonde, lemekezani ufulu wa anthu anu antchito powathandizira kuti akaponye voti, pokhala uwu ndi ufulu wawo wachibadwidwe. Tikambe tsopano zakutseka kwa nyengo yokopa anthu pa chisankho kapena noti kampeni. Bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsa onse opikisana, azipani komanso oyima paokha, nyumba zofalitsa nkhani komanso dziko lonse kuti kampeni yathu itha mawa pa 14 September nthawi ya 6 koloko mmawa. Komishoni ikuthokoza onse opikisana ndi otsatira awo chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nyengo ya kampeni. Ndi chiyembekezo chathu kuti izi zipitirira motere nthawi yoponya voti komanso nthawi yolengeza zotsatira za chisankho. Komishoni ikukumbutsanso onse okhudzidwa ndi ntchito ya chisankho kuti kupanga kampeni nyengo yake itatha ndi kuphwanya lamulo, ndipo lamulo lidzagwira ntchito ngati wina angapezeke akutero. Bungwe la MEC likuyembekezeranso kuti nyengo ya kampeni ikadutsa, sipakhalanso wina aliyense amene adziyendayenda kufuna kunyengerera anthu kuti amuvotere. Izi zikutanthauza kuti aliyense amene akufuna kupanga kampeni akuyenera kumaliza pasanafike mmawa 6 koloko. Chonde, idziweni nthawiyo ndithu ndi 6 koloko mmawa, osati madzulo. Ikadutsa nyengo ya kampeni, onse opikisana nawo ndi owatsatira sakuyenera kuyendayenda kupanga phokoso la kampeni, kuyimba nyimbo, kutumiza mauthenga, kupangitsa misonkhano ya atolankhani, kupanga mapulogalamu apadera pakanema kapena pa wailesi komanso njira za pa intaneti. Bungwe la MEC likhala tcheru kuyang'ana mwachidwi kuona ngati pali china chilichonse chokopa anthu nyengo ya kampeni itadutsa kale. Tiyeni tonse titsatire zimenezi. Atsogoleri a zipembedzo mukuyenera kuti mukhale tcheru kuti nthawi ya mapemphero isatembenuzidwe kukhala nthawi ya kampeni. Bungwe la MEC likulangizanso onse azipembedzo kuti asapereke chidwi kapena nthawi yawo kapena kuonetsera ku mpingo anthu opikisana pa zisankho pamene nyengo ya kampeni yatha. Onse opikisana omwe akuthandizira zikho za masewero, kuchita ntchito zachifundo komanso kugawa katundu kwa anthu, osati ma handout, akuyenera kuchita izi nyengo ya kampeni isanathe. Dziwani kuti palibe ataloledwe kupereka mphoto kapena chikho china chilichonse nyengo ya kampeni itatha. Kwa anzathu atolankhani omwe mmagwiritsa ntchito intaneti monga masamba mchezo kapena njira zina zofalitsira uthenga monga pa wailesi komanso kanema, tikukumbutseni motsindika kuti ndi zosaloledwa kufalitsa mauthenga okopa anthu pamene nyengo ya kampeni yadutsa. Olemba manyuzi simukuyenera kulemba nkhani za kampeni kapena kupereka mauthenga aliwonse a kampeni kudzera ma advert a mu newspaper yanu. Tiloleni tsopano kuti titambasuleko za chigamulo cha ku khoti pa mlandu umene unali ku High Court okhudza zipani za DPP, UTM ndi anthu ena amene anasumira bungwe la MEC. Pa 14 July, zipani za DPP komanso UTM ndi anthu ena asanu anapatsidwa chilolezo ku khoti kuti liunike ziganizo zimene bungwe la MEC linapanga pokhudza izi. Choyamba, kukana kuti odandaula aunikire ndondomeko ndi kagwiridwe ntchito ka makina oyendetsera zisankho. Odandaula anapempha khoti kuti liletse bungwe loyendetsa zisankho kuti lisapitirire ndi chiganizo chake chokana kuti makina aunikidwe kapena kuti achitidwe audit. Komanso odandaula amafuna kuti khoti lilamule kuti awalole anthuwo aunikire makina achisankho chisankho chisanachitike. Pa nkhani imeneyi, bungwe la MEC linauza khoti kuti linakana kauniuni kuti asachitike chifukwa odandaula sanaonetse kuti vuto linali pati kwenikweni. Pa nkhani imeneyi, bwalo la milandu linalamula kuti MEC lili ndi mphamvu pa malamulo kukana kauniuni monga mmene anapemphedwera, ndipo bungwe la MEC, ndipo khoti linafotokoza kuti bungwe la MEC silinalakwitse pokana kauniuni ndipo malamulo anali motero. Chachiwiri, chiganizo cha odandaula anapempha kuti chiganizo cha bungwe la MEC pogwiritsa ntchito makina owunika dzala pozindikira ndi kutsimikizira anthu oponya voti chiletsedwe kapena chiyimitsidwe. Odandaula amapempha khoti kuti liletse bungwe la MEC kugwiritsa ntchito makina ngati njira yozindikira ndi kutsimikizira anthu oponya voti. Odandaulawa amafuna kutsimikizira anthu oponya voti kuti kutsimikizira kukhale kugwiritsa ntchito kaundula wapapepala yekha basi. Poyankha, bungwe la MEC linauza khoti kuti malamulo oyendetsa chisankho amavomereza kaundula wa makina komanso wapapepala. Khoti linagamula kuti malamulo akulola kuti kuzindikira ndi kutsimikizira kwa ovota kukhoza kukhala kogwiritsa ntchito njira zonse ziwiri, makina komanso papepala. Kugwiritsa ntchito makina ozindikira ndi kutsimikizira oponya voti sizikuphwanya lamulo lina lililonse, khoti linatero. Chachitatu, kutumiza zotsatira za zisankho kudzera pa makina komanso kutsimikizira opambana pogwiritsa ntchito zotsatira zotumiza pa makina. Odandaula amafuna khoti liletse bungwe la MEC kudzatumiza ndi kulandira zotsatira za zisankho pogwiritsa makina. Iwo anapempha kuti khoti lilamule kuti bungwe loyendetsa zisankho lizagwiritse ntchito zotsatira zimene zabweretsedwa pamanja pokha, osati zapamakina. Bungwe la MEC lidayankhapo kuti ndondomeko zake zoyendetsera ntchito zake zomwe zinakhazikitsidwa mu strategic plan ya 2023 zinafotokoza kuti bungweli lidzagwiritsa ntchito njira ziwiri potumiza ndi kulandira zotsatira, zomwe ndi makina oyendetsera chisankho komanso mapepala, ndipo izi zinali mu ndime 7 ya malamulo achisankho. Khoti linagamula kuti ngakhale malamulo amakamba za dongosolo zogwiritsira mapepala, koma lamulo silikuletsa bungwe la MEC kugwiritsa ntchito makina potumiza zotsatira. Khoti linanenanso kuti potero bungwe la MEC ndi lololedwa kugwiritsa ntchito dongosolo lophatikiza njira ziwiri lomwe lili makina komanso papepala. Khoti linatsimikizira kufunikira kwakuti bungwe la MEC likaonetsetse kuti ligwiritsa likamalengeza zotsatira kuti zikhale kuti lalandira zotsatira zobwera pamanja komanso pamakina. Odandaula amafunanso kuti khoti ligamule kuti bungwe la MEC lilipire ndalama za owayimirira mlandu. Bwalo linagamula kuti malingana ndi malamulo amene waluza mlandu ku khoti ndi amene amalipira omuyimirira mlandu wa opambanayo, koma khoti linagamula kuti zipani za DPP ndi UTM asalipire maloya a MEC chifukwa anali ndi ufulu obweretsa nkhani pa khoti ngati okhudzidwa ndi nkhani za zisankho. Koma khoti linalamula kuti anthu odandaula awa akufunika kuti alipire maloya a MEC. Awa ndi abambo Kamlepo Kalua, bambo Luther Mambala, a Bishop Chimwemwe Mtuwa, a Evangelist Steve Chimwaza komanso bambo Jubek Muonjeza. Iwowa alamulidwa kuti alipire bungwe la MEC ndi maloya awo ndalama zimene agwiritsa ntchito pa mlanduwu. Choncho malingana ndi chigamulo cha khoti ichi komanso malamulo athu, mtundu wa Malawi mukudziwitsidwa kuti kutumiza zotsatira za zisankho kudzagwiritsa ntchito njira ziwiri, pamanja komanso pamakina, komanso ovota adzazindikiridwa pogwiritsa ntchito makina komanso kaundula wa papepala. Bungwe la MEC likuyembekezera kuti amene anakadandaula ku khotiwa komanso tonse amene tikukhudzidwa ndi nkhani za chisankho tizifalitsa nkhani zolondola kukhudza mlandu umenewu, makamaka potanthauzira zimene khoti lanena. Komanso bungwe la MEC litsindike kuti zotsatira zathu tizatumiza kugwiritsa ntchito njira ziwiri monga mmene khoti lanenera poyima pa malamulo, komanso anthu akazindikiridwa pa njira ziwiri, kudzera pa makina komanso pamanja. Pamene tikupita komaliza, ndiloleni ndikambepo za kufalitsa nkhani zabodza komanso zopanda umboni. Amayi ndi abambo, pamene tsiku la chisankho layandikira, nkhani zabodza kapena zomwe zilibe umboni okwanira zikumachuluka. Nkhanizi zimafalitsidwa kwambiri m'masamba a mchezo, pa misonkhano yokopa anthu kapenanso ndi pa wailesi ndi pakanema. Tonse tikudziwa kuti pa nthawi ya chisankho anthu ambiri amakhala ndi nkhawa zochuluka m'malingaliro, ndipo ndikofunikira kuti tonse titenge mbali yothana ndi kufala kwa nkhani zabodza. Amayi ndi abambo, tidziwe kuti kufalitsa nkhani zabodza kapena kufotokozera anthu nkhani zopanda umboni kumapatsa mantha anthu ena, ndipo iwo atha kutaya chikhulupiriro ndi kayendetsedwe ka chisankho. Kumbukirani kuti pamene makandideti onse amapereka zikalata zofuna kuyimira pa chisankhochi, onse anasayinira ndondomeko zopangira kampeni zonse kuti opikisana pa chisankho sakuyenera kufalitsa uthenga wabodza kapena osayenera pa nthawi ya chisankho. Pachifukwa ichi, tikumemeza onse okhudzidwa ndi chisankho, zipani, atolankhani, mabungwe amene si aboma komanso tonse Amalawi kuti timange umodzi ndi kulimbikitsa kuti aliyense amene analembetsa akavote mopanda mantha komanso kuti akhulupirire kuti chisankhochi chiyenda bwino. Ifeyo monga a MEC tikupempha Amalawi onse, makamaka otsatira zipani, kuti musanagawane nkhani zomwe zikufalitsidwa zimene zilibe umboni, chonde fufuzani kaye kuti kodi choona chenicheni ndi chiti. Tengani nthawi pofufuza ku bungwe la MEC. Falitsani nkhani zoona zokha zimene zilimbikitse umodzi kwa ife Amalawi pa chisankho ichi. Pomaliza, amayi ndi abambo, bungwe la MEC likufuna kukutsimikizirani nonse kuti ndilodzipereka pofuna kuti chisankhochi chiyende bwino mwa ndondomeko komanso mwachilungamo. Pempho lathu kwa inu achipani amene mukupikisana nawo pa chisankhochi, atolankhani, mabungwe amene si aboma, achitetezo ndi Amalawi tonse, chonde tiyeni tilimbikitse umodzi, mtendere, kuleza mtima ndi kuonetsa udindo pa nthawi ya chisankho ichi. Mmene takhala tikulankhulira, chisankho chabwino ndi cha mfundo komanso kupatsa anthu mpata osankha anthu amene iwowo akufuna, osati ziwawa kapena kugawanikana. Bungwe la MEC tipitiriza kukutsimikizirani kuti tipitiriza kupereka mauthenga achisankho pa wailesi, pakanema komanso masamba a mchezo pofuna kuti aliyense amvetsetse bwinobwino za chisankho. Ifeyo tionetsetsa kuti pa nthawiyi Amalawi apeze mpata ofunsa mafunso ku MEC komanso kupeza mayankho oyenerera. Choncho tikumemeni nonse pamene mwamva uthenga wakuti MEC ikhala pa wireless kapena pakanema, tengani mbali kumvetsera komanso kufunsa mafunso. Ndikuthokozeni nonse atolankhani amene muli pano chifukwa chakumvetsera kwanu, komanso Amalawi onse amene mwakhala mutitsatira pa wireless, pakanema ndi njira zonse. Ambuye akudalitseni nonse. Thank you very much, Honorable Justice Annabel Mtalimanja, MEC Chairperson, for delivering that statement. Ladies and gentlemen, at this point, we are now going to take questions from the members of the media. May I humbly request those with questions to come to the front to ask your questions. And as per the practice, you're going to tell us your name and the media house you're representing. Amayi ndi abambo, pa nthawi ino titengano mafunso kuchokera kwa atolankhani, ndipo ndipemphe amene ali ndi mafunso kuti abwere kutsogolo kuno kudzafunsa mafunso. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa, ngati dziko zikuoneka kuti tikuchilimika ndithu kuti tizigwiritsa ntchito ndondomeko za makono kapena kuti njira za makono, koma sitinafikepobe. Chikhulupiriro ndinacho kuti potumiza zotsatira kuchoka ku ma tally center kubwera ku main tally center tidzagwiritsa ntchito mwina network. Sindikudziwa zoti ngati MEC mwakhwimitsa motani chitetezo chokhudzana ndi network, chifukwa zikuoneka kuti kuli akamberembere amene atha kupanga hack system. Mwina pa gawo ngati limeneli ndinu okonzeka motani? Zikomo. Madam Chair, my name is Cyrus Piri from Story Club FM. I have two questions. I will humbly ask them Chichewa. Funso langa loyambirira ndionena kuti mwafotokoza bwino kunena kuti ife atolankhani komanso azipani komanso wina aliyense pofika mawa 6 koloko asakhale kuti ka nyumba pali nkhani komanso wina aliyense wandale akupanga zokopa wanthu. Nanga zinthu zimene zapangidwa publish in our media platforms, for example, we are in a new media now, zina zili pa TikTok, zina zili pa Facebook, pa IG. What's the message? What do we do with those? Are we taking them down? And another question ndionena kuti we have seen research akutuluka, and when you digest ma research amene akatuluka umachita kudziwa kunena kuti this is not really a durable research. Ma research ngati amene aja anthu they are still sharing. You haven't touched on that one. What is your jurisdiction, I should say, how far do you go with your mandate as MEC mbali ngati ya campaign imene imachitika ngati anthu akapanga research? Thank you so much. Okay, Madam Chair, ine Johannes Mumba, Timveni Radio komanso Television. Ndili mafunso awiri. Funso yoyamba ndi nkhani yokhudza mwayamikira zipani kuti zachita bwino in terms of mwina mtendere nthawi yokopa anthu, koma tinaona ngati ukasungu kuti panali nkhani yokhudza kuphwanyana galimoto kumene. I want just to get from you ngati commission kuti if at all there are issues amene munalandira ngati bungwe la MEC in terms of violence ndi zina zotero. The second question ndi nkhani yokhudza tinaona kumbuyo uko, should be cha miyezi ngati June, anthu ena amafuna kuti mpange resign. Reaching this far tiona kuti such calls are no longer there. I assume kunena kuti mwina they have trust in you now. Mwina ngati inu Madam Chair komanso the whole commission, how prepared are you kuti muyendetse chisankho chimene by the end of everything anthu za chisankho chabwino, aliyense kukhutira ndi chisankho? Thank you. Chair, ine ndi Clever Mwale kuchokera ku Times Media Group. Makamba kunena kuti pofika mawa pasakhalenso mauthenga aliwonse okhudza campaign. Monse umu muli zikwangwani zosiyanasiyana zolembedwa "Boma ndi lomweli", "Chakwera ndi machine", komanso zina zotero. Kodi zimenezi sizipereka ngati advantage kuti zikupangirabe kampeni chipani cha MCP? Zikomo. Evening, Chair and the whole commission. Ine ndi Chisomo Chingwalu kuchokera ku Zodiak. Kwambiri funso langa likutsamira pa mabungwe oyima paokha amene akhazikitsa malo awo amene adzilandirirako uthenga okhudzana ndi chisankho, situation room tinene chotero. Mukugwira ntchito motani ndi mabungwe ngati amenewa, komanso kuonetsetsa kuti mwina uthenga umene ukhale ukufika kumeneko usasokoneze wanthu, monga mmene muonera kuti tili munyengo ya misinformation and disinformation? Thank you. Zikomo kwambiri, Chair. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndi mafunso awiri. Funso langa loyambirira ndilokhudza, taona tsiku la lero anthu amene munatumiza ndithu kukagwira ntchito malo osiyanasiyana, anthu ena abwera kunena kuti ngakhale munaphunzitsa, koma mayina awo sanapezeke ndithu pa ndandanda otsiriza opita ndithu kukagwira ntchito kumalo osiyanasiyana. Timangofuna kudziwa kuti chachitika mchani kuti ndithu mayina anthu amene wasapezeke, chifukwa mwachitsanzo ngati kuMangochi tamva kuti kumene kunapita chinyamata pafupifupi 800. Chachitika mchani, ndipo ngati commission mukhale mukuchitapo zotani? Komanso funso lina ndilokhudza anthu ena, kutsatira kutulutsa ndandanda otsiriza wa aphungu komanso makhansala, anthu ena ndithu anapita kumabwalo a milandu. Mwachitsanzo kuli dera ngati lali Lilongwe City Ngwenya, milandu imeneja ikadali kubwalo la milandu. Mwachitsanzo ngati kuNgwenya, mulandu umene ukhalenso kulowa Lolemba sabata ino, ndipo mwina kumeneku chineyonse chingathe kuchitika. Ngati commission ndinokonzeka motani, mwina ngati bwalo la milandu litapereka chigamulo chokhudza ndithu milandu imeneyo, kuti mwina anthu amene anachotsedwa pa ndandanda umenewu pa zifukwa zosiyanasiyana abwererenso? Ngati commission mukhale mukuchita zotani? Zikomo. Good evening. I'm Anton Isaiah from Address Malawi, an online publication. My question is based on transfers. With schools opening on September 22 and elections on 16th, students who registered to vote through school commissions will be away from their schools. As a commission, what specific measures are in place to ensure that these students are not denied their right to vote? Thank you. Thank you very much. May I now humbly request the MEC chairperson to respond to those questions. Thank you. Zikomo kwambiri. Choyamba ndithokoze onse chifukwa cha mafunso amene abwera. Umunthu FM, connectivity, security, tikamatumiza ma results athu, tikutsimikizireni kuti we have security protocols in place, first of all for our devices, komanso in terms of the transmission protocols. We are mindful of cyber security issues and we have put in place measures to address that accordingly. Ku Story Club, komanso funso linabweranso ndi ena kuti tingofotokoza kuti tikanena kuti tikutseka kampeni, sitikunena kuti content imene inapangidwa ichotsedwe, kusonyeza kuti content imene ilipo kaya, kaya ndi ma TikTok, kaya ndi chani, zizipitirirabe. Koma what we are saying is you cannot produce new content, simungapange misonkhano yatsopano. Mwakamba kuti kunayikidwa kaya ndi ma flyer, kaya ndi ma posters across the country, zimenezo zikhala momwemo, koma simunganyamuke kukayika zinthu zatsopano chifukwa kuti kampeni tatseka. Munafunsa za ma research. I don't know whether you were referring to ma survey amene akhala kuchitika. Ma survey awo, though, that is a space that we cannot encroach in, because imeneyo ndi part of the freedom that people have kupanga ma survey awo. Chimene chikuletsedwa ndi inciting violence. Kuyankhula mokuti kunyoza ena kapena kuti kubweretsa mapokoso ndi zina zotero. Milandu, ma complaints amene talandira nthawi ya kampeni, officially the commission has received two complaints, ndipo zimenezi zimakhudza kuwonongerana katundu wa kampeni. Titalandira ma complaints amenewa, tinatumiza kwa anzathu aku polisi kuti afufuze. Akamaliza kufufuza, atifotokozera kuti zimene apeza ndi ziti ndipo zakhala motani, then ife will take it from there. Titsimikizira bwanji mtundu wa Malawi kuti chisankho chiyenda bwino? Ngati mwakhala mukutsatira ma statement athu mbuyomu komanso statement imene tapereka lero, the commission continues to reiterate its commitment, choyamba kuyendetsa chisankho movomerezana ndi malamulo, komanso kachiwiri kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo takhazikitsa ndondomeko zokuti choyamba our processes should be fully transparent, komanso kuti we deliver free, fair, credible elections to the people of Malawi. Pamene ndili pompo, ndimafuna ndinenenso kuti chisankho is a shared responsibility. Ife ma mbali yathu a MEC tinakhazikitsidwa kuti tiyendetse zisankho, ndipo tikuyenera kuchita motero kutsatira malamulo. Komanso Mmalawi na aliyense amene ali nzika komanso adindo ama njira zambirimbiri, kuwonjezerapo ino anzathu a media, tonse tikufunika kuti aliyense achite mbali yake kuti chisankho chathu chiyende bwino, tikhale ndi bata ndi mtendere, komanso ma processes athu ayende bwino. Koma let me reiterate again the commitment of the commission kuti tiyendetsa chisankho monga mmene zikuyenera kukhalira. ZBS election situation room, anthu amene apanga, mabungwe amene apanga zimenezi ndi ma CSOs amene ali accredited as observers by the commission. Choyamba, mukafunsa tikugwira nawo ntchito bwanji, yankho ndi limenelo kuti they are accredited observers for this election. And mukakumbukira, ngati mwakhala mukutsata bwinobwino mmene tikuyendera, there is a code of conduct that regulates ma observers kuti agwire ntchito yawo bwanji. So iwo amene akhazikitsa the situation room, that is a very good initiative and innovation, but they are aware that they need to conduct themselves within the framework of the code of conduct. Komanso tikumbukire kuti iwo amene ali ndi situation room kapena ena amene atakhazikitse ma PVT yawo, iwowa akungotsatira, ndipo zotsatira zimene angafotokoze, they are not official. It is only MEC that has the legal mandate to announce, to determine and announce the official results. Ndipezepo mpata pomwepa ndipemphe iwo onse amene azikhala kuti akutsatira akulondoloza zotsatira pawokha, chonde kumbukirani kuwadziwitsa Amalawi kuti ntchito mukugwira, ma results amene mukufotokoza, they are not official results. They are subject to the official results announced by the commission, kuti tisasokoneze Amalawi komanso tisabweretse mapokoso. Ku Mzati Radio, pamene timachitira ntchito zathu, timapanga train a pool of staff. So for example, if we talk about EMD operators, sikuti tikakhala timangopanga train the exact number. Timapanga train a pool, ndiye timatenga pamenepo okuti akayamba kugwira ntchito. Enawo amakhala reserve in the event mwina wina wadwala or for one reason or the other, mwina tikufunikira tionjezere staff kuti ntchito ndiyochuluka kwambiri, timakatenga pa pool imene ija anthu okuti apangidwa training kale. Pa nominations athu tinali ndi ma rejections. Alipo anthu ena amene in the reckoning of the commission sanakwaniritse zimene malamulo amafotokozera. Pachifukwa chimenechi we rejected their nominations. In terms of the law, munthu amene sanakhutire ndi chiganizo cha commission ali ndi ufulu wopita ku khoti kuti akapange challenge decision imeneyo, ndipo angapo anapita ku khoti ndithu to challenge the decisions. Makesi wakuyenda ku khoti, ndipo commission ikupanga follow komanso is attending to the litigation. Makesi onse akabwera, the commission is following the cases and will follow the orders of the court accordingly. Komanso commission, mudziwe kuti ili ndi ufulu ochita appeal ngati sinagwirizane ndi chigamulo, malingana ndi mmene zilili kuti wina aliyense amene wapita ku khoti, chigamulo chikabwera amatha kuchivomereza kapena kuona kuti munachiunikidwenso pena ndi pena. Kuyankha kwake nditero. Ana sukulu atsegulira pa 22 September. Zoonadi, tinakhala tikufotokoza nthawi yakalembera kuti pali mpata wochita ma transfers, ndipo iwo amene anali kuti akufuna motero anachita ma transfer. Alipo ena amene sanachite transfer, including ana sukulu. Malingana ndi malamulo athu, munthu amakaponya voti kumene analembetsera. Kulibe mpata ukaponyera voti kumalo kwina ngati sikumene tinalembetsera, kupatula magulu atatu ndalemba aja, kumene kunachita kutuluka lamulo ku palamenti kuloleza kuti amenewa akavotere kwina. Ana a sukulu amene analembetsa ali ku sukulu koma pano ali holiday, langizo lathu ndilokuti ayike njira zoti apite akavote kumene analembetserako ndikubwerera ku nyumba. Tikakumbukira paja, tsiku loponya voti ndi latchuthi, kusonyeza kuti mpata ulipo ndithu kunyamuka kupita kukaponya voti ndi kubwerera. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Justice Annabel Mtalimanja, for responding to those questions. Ladies and gentlemen, this also marks the end of the press briefing this evening. And once again, allow me to invite Honorable Chairperson to say her closing remarks. Thereafter, we'll have Spiwe Hauya saying the closing prayer. Thank you. Zikomo kwambiri. Choyamba, m'malo mwa bungwe la MEC, ndikuthokozeni choyamba atolankhani onse amene muli pano komanso Amalawi onse amene mukutitsatira konse kumene muli. Mongo pamene tikutseka, tingokumbutsana kuti chisankho chathu chilipo pa 16 September. Ma polling station, malo oponyera voti, tikatsekula 6 koloko mmawa ndipo kutseka 4 koloko. Iwo amene akakhale pa mzere 4 koloko akathandizidwa akaponya voti. Chonde Amalawi onse amene tinalembetsa, tilipo 7.2 million, 10 tituluke mwaunyinji, tibwere ndithu tisaponye voti yathu, tikasankhe atsogoleri amene tikufuna. Ena nkumafunsa kuti akoma ineyo chiphaso changa chovotera chinasowa, musadere nkhawa. Ngati munalembetsa mkaundula wa voti, bwerani ndithu kumene munalembetsera mukanyamule chiphaso chaunzika ngati chilipo. Koma angakhale kuti nachonso chinasowa, bwerani beni, mudzazindikiridwa kugwiritsa ntchito chala chimene tinajambula, fingerprint, pa makina athu, komanso mbiri yanu ikakatuluka tikatsimikizira ndi the manual register. Tiyeni tonse tituluke mwaunyinji tikaponye voti. Kuposa apo, tikumbukire Malawi ndi mmodzi. Tiyeni tonse tisunge bata ndi mtendere monga tayendera nthawi ya kampeni, generally peaceful. Tiyeni tichitenso motero tsiku loponya voti, tisunge bata ndi mtendere kukaponya voti yathu, kukakhala ku nyumba odikira zotsatira. Zotsatira zikatuluka, kumbukirani ndi mpikisano, kukakhala wopambana komanso ena sakapambana. Iwo amene sanapambane, chonde tiyeni tilandire ma results amenewa graciously. Ngati tikuona kuti pali pena sipanayende bwino, tiyeni tipite ku khoti tikadandaule, koma tisayambitse ziwawa. Komanso chonde tiyeni tisamalire tonse kuti chisankho chathu chiyende bwino. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo.